Lake pini ladak ke Bidya Sing Engleng MLA alangliphan pini nelitum tar pangthek ketha nangkok thamthe purangke alangli nelitum a-society along alangli akemesa kali hijim meme alamthe aphuthaksi alangli bang apiso bang angjirpi aphan kachonamsi otlangno keklem a-video alangli nelitum a-society Karbi society along hijim meme hijik jam anpin. Lasi pini abangke nelitum alangli Bidya Sing Engleng aphan ke tar pangthek tar nangkoklo. Tar pangthek chot kali. Nelitum ke alangliphan ke aso sesi nelitum soluk sodak pen chesongpo. Alangliphan ke neli pini pachinilo. Jasemet per abangke alangliphan MLA pen disqualify nangji. Neli Himanta Biswa Sarma aphan achuningrilo. Itum Karbi Anglong Autonomous Council arpu kethenei CEM sir alangliphan ta pen chuningrilo. MLA alangliphan abangke hijim meme. Alangliphan ke ilitum society along ke mo aphi ason nongnok re vanvedet nangji, pachiplangvedet nangji pusi alangliphan neli pulo, song dhorom party alam vangve, nang ke la, amoka moka party pu nangne, pini ke kechokche pote kechokche pu jongthak nangji, ilitum kechok pote kechok aphansi jong nangji. Apotsi ilitum society along lason amonit abangphu aphan ke MLA kali, alangli pasun nangsi alangphan boycott nangji society along amatsi, pini amatsi alangli paben nangji. Lahelo nelitum pachini kangtung abangke. Non kevangji ave ave abangke lason pachiplangvedet nangji. Labangsi ilitum labangso society abangke pinisi kangton nangpo lason outlangno kachoklem atum aphan abangke. Lasi Bidya Sing Engleng aphan arpu pen pasun nangpo, disqualify nangpo, Bidya Sing Engleng go back. Go back, go back. Itum Karbi Anglong lason amonit nangne. Go back, go back. Arpu pasun, arpu pasun, go back, Karbi Anglong, Karbi Anglong apachingthurji aphan, Hemprek aphansi, hadak apachingkidunji aphan Assam government along pressure apapidunji aphansi alangliphan itum MLA kapaman. Setame pini arni ke ilitum chetheklonglo kayao. Alanglitum ke la arleng kethe manpo, la meme henono akam achoklemji aphan chot. Lasi lason arleng kethe ke nangnelo itum Karbi Anglong along. Ako lason arleng kethe aphan jongsi ilitum arleng kethe paman bomlang pulo tangte ilitum akhei ke paphrang un-elo, chingthur un-elo. Lahai aphansi alanglitum tangka kumai chot aphansi alangtum chomatha chot. Lasi nangnelo lahai. Itum society itum lar nangpo non. Itum leader lar nangpo Karbi Anglong. Kali pulo tangte ilitum ke paphi bompo. Hemprek kelong ke heloving alamlo. Lahai itum ke Hemprek alam kaningjedun ta asahos ave ma pusi neli ke pu nangkokpo. Lahelo. Lahelo, alangli kedamtang ta, alangli MLA si kachipulo alangli. Article 244A alam anta alangli kaningjedun chokche. Alangli 2000 article pusi ningjero. Lake Hemprek along, Hemprek alam kali lake. Alangli PS alam si kaningje. Lahai kali. Mek langno no langno kali. Alangli ke ni nama Article 244A implement sirak sene pusi ilitum assembly along che chipapass det nangji. Non abangke alangli otlangno si klemlong, itum society aphan nongno si kevan. Dalo ilitum pachini kangtung alangliphan pasun herang boycott nangpo society along pen. Oro, bus stand. Ladak ke Gandhi Park lo, bus stand lo, dak ke auto stand lo, ladak helo yo, jasemet horbong lo lapu abangke, ladak Gandhi Park lo, ladak abangke MLA ami, anitum ke alangliphan tar pangtheklo. Itum kevangji ta kachesong lang si chesong lang.